Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wuahan. Welkom, Frind. Welkom to daut Program Ekj ran. Welkom, David un Sieglinde. Un welkom, Heidi. Daut es soo scheen, hia toop to sennen met goode Frind. Un vondoag hab wie een wundaboaret Thema. Un ekj meen daut iernst, wundaboa. Wiels vondoag woa wie vom Himmel räden. Un wan wie vom Himmel räden, weens fa mie, waut ekj weet, daut ekj nom Himmel kom, fa mie es et wundaboa. Wiels ekj hab hia opp Ieed een Ziel, Christus notofoljen. Un oba väl mea es daut, ekj kjikj aul un ekj frei mie aul, soo aus een kjlienet Kjint sikj freit opp Kjende, soo frei ekj mie aul een Dach nom Himmel to komen. Oba du woascht noch nich doahan, nä? Nä, nu sie ekj befriet, nu jeit daut scheen hia. Oba jo, ekj kjikj nom Himmel, nich mie schlajcht vestonen. Okay, goot. Oba ekj weet, waut du meenst. Daut jeit scheen hia opp Ieed. Oba wie freien ons, aus kjliene Kjinja, nom Himmel to komen. Un oba daut sajcht en de Bibel, daut eenje von ons woaren nich nom Himmel komen, sonda de Herr, ooda Jesus Christus, dee woat ea hia no de Ieed komen un ons aufholen komen. David, räd mol een bät, woo es daut fa dee Menschen, waut woaren aufjeholt woaren, ooda? Soo wiet aus ekj de Bibel vesto, woaren dee eemol haustich wajch sennen. Nä? Dee woaren vekjläat woaren, dee woaren eefach wajch sennen. Oba wan dee met Gott jeläft haben, dan komen dee uk nom Himmel, schlussendlich. Dan komen dee nom Himmel. David, woaren daut dee Menschen sennen ooda woaren daut wie sennen? Ekj sie doabie. Ekj uk. Ekj jleew, du hast eene goode Froag jehaut, Heidi, wiels eemol rät hee von de aundre, oba wie sellen väl dolla aun ons denkjen. Uk du, du sust aun die denkjen. Du sust denkjen, leewa Tohiera, denkj, wellst du nom Himmel? Dan sie met ons en een Schrepp. Un waut wichtich es, es daut maun eefach de gaunze Tiet reed es. Soo aus maun es, oba maun es reed, maun läft met däm Harn, maun haft Jesus en sien Hoat un maun kaun sikj dol lajen opp dän Kjessen un maun kaun dise Sechaheit haben, wie sent reed, ekj sie reed. Un wie froagen vondoag, best du reed? Oba hia kjemt een bät Trubbel. Väl von ons, wie denkjen bloos aun de Ieed. Wie denkjen bloos aun vondoag, woo woat et mie vondoag gonen, waut woa ekj vondoag äten, waut es rom mie, woon Trubbel hab ekj? Un wie denkjen goanich wieda verut. Lass ons mol een bät räden von dise Menschen, waut bloos aun daut Ieedje denkjen, waut nich, un daut sajcht en de Bibel gaunz kloa, un doa kjenn wie nich romräden. Dise Menschen komen nich nom Himmel. Sieglinde, räd bitte mol von dise Menschen, waut bloos aun hia, aun vondoag denkjen. Nich wieda verut. Na, ekj jleew, aus eena, wan eena Jugend es, un daut es bie mie aul een Stekj trigj, aus ekj Jugend wia. Hey, lang nich soo lang. Oba dan denkjt eena noch väl dolla aun bloos aun nu un vondoag. Un waut woaren miene Frind vondoag doonen? Kaun ekj doa met ooda nich? Sajen Mama un Papa jo ooda sajen dee nä? Ooda waut emma, jo? Daut Denkjen von de Jugendliche es vondoag. Oba en Werkjlichkjeit sajcht de Bibel ons, Jugendliche, denkj doaraun, waut du vondoag deist, brinjt morjen eene Frucht, nä? Un jieda Jugendlicha weet, daut siene Elren sent uk mol Jugend jewast, dee sajen däm daut uk, obwohl en äarem Vestaunt es, ach, daut wia dan aules aundasch. Wia goanich soo aundasch, nich soo? Oba jieda Jugend, dee haft daut, waut dee well, een bät, jo. Jo, oba soo, ekj mucht junt Moot moaken, jo, vondoag es een wichtja Dach. Oba waut es morjen un äwamorjen, soo aus du sajchst, nä? Un uk, daut sajcht en de Bibel soogoa, daut wie, wan wie doaraun denkjen, daut wie vondoag ons Jugendläwen sellen voll utläwen. Eene goode Tiet haben. Aus Christen. Un daut kjenn wie uk. Jo. Oba wan... Un een aundret Problem, jleew ekj, es uk daut, wiels mie jinkj daut foaken soo, wan ekj aun Himmel docht, docht ekj, ach, Golt, Perlen. Un doa saul ekj miene Eewichkjeit vebrinjen. Soo, ekj jleew, hieet sikj daut nich langwielich? Soo, vondoag dän Dach, wie seenen doano, daut wie emma waut to doonen haben. Jo, daut daut emma bosich jeit. Wie wellen emma een Film kjikjen, emma waut Haustjet haben. Jo. Wie wellen goanich lang opp eene Städ bliewen. Soo, fa mie hieet sikj Himmel dan emma aus een sea langwieljet Dinkj aun. Oba ekj jleew, daut es nich soo. Un doatoo sent wie krakjt hia, jo, daut wie daut wellen enwoaren un weeten vondoag. Oba es de Mensch nich uk soo, daut uk wan wie daut wellen jleewen, daut hee woat fein sennen, wie haben je aule, wie wellen noch nich nom Himmel. Wie Wie freien ons, daut wie ons fa see haben, doa es een feina Himmel, un doa es de Christen vesproaken worden. Oba wan ekj bloos trigjdenkj, aus ekj Jugend wia, un jemaunt säd mol to mie: "Na, David, best du noch befriet?" "Jo," säd ekj, "ekj well befriet." "Na, woascht du boolt spieren, Jesus kjemt boolt wada." See nu aul woo lang sent wie befriet? 17 Joa, nich? Un ekj befried mie doa nich fuaz. Oba ekj jleew, daut Jesus kjemt boolt wada. Wie weeten nich de Stund. Oba wan wie junk sent, dan ha wie ieescht väl Jefeel, jo, wie freien ons aum Himmel, oba noch nich. Wie wellen rutschuwen, dan haft maun de Pläne, maun well veleicht Acka buen, maun well sikj befrieen, wie wellen noch dit, ekj well eene Fabrikj buen, ekj well noch Deel, ekj well noch reisen, ekj well noch een Deel seenen, nich? Un wie wellen noch Kjinja haben, ooda waut emma doa aula fa Jedanken sent, waut maun haft. Un maun well em Himmel, oba noch nich. Un ekj jleew, daut es okay. Gott haft ons dit jejäft, daut wie wellen läwen. Wiels wan ons wäa well doot moaken, wie woaren soo sea wäaren, aus wie kjennen. Wiels wie wudden sajen: "Oh jo, moak mie doot", nich? Wie, nä, dan kom ekj em Himmel noch ea, nä? Jo, ons Kjarpa es soo, wie wäaren ons vom Doot. Waut opp latste wäa wie ons vom Doot. Jo. Oba wan wie stoawen motten, doa es de Fräd, nich? Dan ha wie een Heim. Wie haben eene Städ, wua wie han wellen, wua wie ons opp sea freien kjennen. Oba ekj jleew, kjeena von ons well soo leicht stoawen. Buta, maunchmol moakt maun, daut eldre Lied ooda Menschen, waut gaunz vetwiewelt sent, dee wenschen sikj dän Doot. Un ekj ha nu krakjt waut, mie felt waut bie von Martin Luther, waut hee mol jeschräwen haft. Hee sajcht: "Wan du vondoag kaust, dan plaunt noch een Boom." Un wie denkjen: "Waut? Een Boom plaunten?" Hee sajcht: "Jo, plaunt een Boom. Läw vondoag. Jo. Doo nich die romläajen un ekj wacht nom Himmel. Nä, läw vondoag. Oba kjikj no väaren un jewenn Menschen fa Jesus." Un daut sajcht oba enne Bibel, daut eenje Menschen, doavon räd wie aul jrod, woaren nich nom Himmel komen. Heidi, räd mol een bät, enne Openboarunk sajcht daut von soone Menschen, waut nich nom Himmel komen. Waut hast du doa to sajen? Kaust du dän Varsch mol läsen, David? Openboarunk 21, Varsch 8. De Vezoachte oba, un de Onjleewende, un de Aufscheisliche, un Merda, un Hura, un Zäubra, un Aufjettadeena, un aule Läaja woaren äaren Plauz em Fiasee haben, dee met Schwäwelbrunt brent. Dit es de tweede Doot. Na jo, aule dee Angsthosen, aule dee, waut Veschiss haben fa rannen, waut veleicht aul mol een Schrett jedonen haben ooda sent irjentwua haben aunjehoolen, waut nich Läajen bloos em Growen irjentwua. Läajen em Growen, kjennen nich opp. Dee, waut Schiss haben, met Jesus to gonen ooda soo, fa dän es een aundra Doot. Dee woaren tweemol stoawen. Dee stoawen eemol opp dise Ieed un wan see aun de Hal komen, dan stoawen see wada. Oba daut bediet, dee woaren eejentlich nich stoawen. See woaren doa eewich en dise schrakjliche Hal sennen motten. Un ekj weet, daut es schrakjlich. Un wie wellen vondoag goanich bloos äwa dit räden. Wie wellen väl mea, daut du, leewa Jugendlicha, dän aundren Wajch enschlätst un daut du nom Himmel woascht. Wiels, daut sajcht en Filippa, daut wan wie met Jesus läwen, dan ha wie een Birjarajcht, vom Himmel to sennen. Dan sent wie soo aus wan wie, soo aus ekj en Paraguay jebuaren sie, dan ha ekj een Birjarajcht, daut ekj en Paraguay fa emma wonen kaun. Un daut ekj doa läwen kaun un frie läwen kaun, daut ekj kaun doa Kjinja haben, daut eene goode Tiet haben. Soo Paraguay es eejentlich een Deel vom Himmel, nich soo? Jo, ekj wudd daut sajen. Oba Heidi wudd sajen, daut wie Brasilien. Daut es von Brasilien. Wie komen aule mol von Paraguay un wonen en daut schmocke Bolivien nu. Jo. Filippa 3, Varsch 20. Hee woat derch siene Krauft, derch dee hee sikj aules unjadon moakt, ons nuschtjen Kjarpa omendren, un soo daut dee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Un de 20. Varsch es: Ons Birjarajcht oba es em Himmel, un wie luaren aul doano, daut ons Heilaunt un Har Jesus Christus von doa komen woat. Jo, wie luaren aul no am. Un nu well wie äwa nu een sea interessauntet Thema gonen. Ekj wacht aul lang doano. Wie wellen räden, woo es de Himmel? Jetzt, nu ha wie aul wäa romjerät. Un wie säden, wie wellen vom Himmel räden, un wie räden uk, waut de Himmel werkjlich es. Waut, jo, Sieglinde, du sätst aul, daut doa wia Golt, doa wieren Perlen. Jo. Kaust du mol een bät mea sajen, woo woat de Himmel sennen? Okay, en Openboarunk steit daut em latsten Kapitel. Jo. Daut doa es een reina Stroom met Läwenswota, kloa es aus een Kristall, dee kjemt von Gott un daut Laum äaren Troon. Okay, soo Stroom, Läwenswota, Kristall, Troon. Waut es Kristall soo rechtich? Na, ekj denkj, daut es aus Glas ooda soo, ooda daut, waut sea schmock sitt. Schmock sitt. Ekj jleew, wie kjennen ons daut nich väastalen, woo schmock daut woat sennen, nä? Ekj denkj, dee haft daut Bilt von däm Läwenswota, een Stroom doa. Wan wie kjikjen, beobachten, wua woaren Städa jebut von de ieeschte Dach. Aul von Joa, dusende Joaren trigj. Emma dicht bie dän Fluss, emma dicht bie dän Riefa. Jo. Biem Stroom, wua Wota scheen, nich? Emma wua Wota es. Dee haft dit Bilt hia. Soo, mie kjemt nu noch een Jedanke, wiels hia steit, doa stunt een Läwensboom, dee 12 Fruchtarnten daut Joa druach. Un doa es een Stroom. Soo, wua enne Bibel es noch een Läwensboom un een Stroom? Daut es gaunz aum Aunfank. Daut es en 1. Mose. Wua Gott dän Goaden Eden plaunt. En 1. Mose sajcht et, daut Gott plaunt eenen Goaden. Soo, ekj stal mie dan väa, dee neem daut Jereetschoft un plaunt eenen Goaden. Un ekj haud mol irjentwua jeläst, daut wan Gott eenen Goaden plaunt, dan woat hee dän veleicht soo plaunten, soo aus dee tus wia. Soo, doamet hee sikj doa tus feelt. Wan wie läsen een bät wieda en daut Kapitel, daut Gott jinkj em Goaden, en Kapitel 3. Soo, hee mott sikj doa tus jefeelt haben, aus hee plaunt dän Goaden, hee muak dän Menschen, dee däm doa nenn, soo aus de Goaden eejentlich, soo aus een Stekj Himmel opp Ieed jewast. Soo aus wan wie wudden sajen, ekj bu een Hus, un ekj nan daut Paraíso. Porque doa won ekj, un ekj feel mie doa tus. Daut es een Stekj Himmel opp Ieed. Un waut ekj nu krakjt moakj, es, daut de Himmel goanich bloos Golt un Perlen es un Golt un Glas, sonda doa es een Goaden, doa sent Beem, doa es een Riefa. Jo. Daut es soo groot. Wie woaren soo väl Städen haben, wua wie kjennen hangonen. Un wie woaren soo väl erläwen kjennen. Un daut Goode es, daut sajcht hia uk en Openboarunk 22, daut et woat nich mea Schlajchtet sennen. Ekj jleew, wie woaren ons nich mea bossich woaren. Wie brucken nuscht mea Schlajchtet denkjen. Wie woaren, daut woat eefach sea scheen gonen. Un opp däm feften Varsch sajcht uk noch, daut woat nich mea diesta. Daut woat eefach nich mea opp dän Owent. Daut woat emma met Licht sennen un wie woaren bloos noch stonen un ons veharlichen. Oba ekj denkj, noch väl scheena aus dit aules, waut em Himmel sennen woat, woat sennen, daut wie eefach bie Jesus sent. Däm aunkjikjen, met däm toop sennen, seenen, woo hee opp sienen Troon sett. Daut woat ons noch väl jlekjlicha moaken, ooda wie woaren noch väl dolla strolen aus daut aules, waut em Himmel es. Jo. Un waut hee hia noch sajcht, waut mie jefelt, daut Bilt, waut mie froo moakt, es 12 Fruchtarnten daut Joa. Soo, jo, daut woat emma sennen. Wie Dietsche sent foaken Buares jewast. Ekj sie nich een Bua, oba väle Dietsche sent Buares, nich? Un wie kjamfen, un wie bäden fa dän Räajen, un wie doonen dit un jant, om daut et werkjlich woat aul aun de Arnt jäwen. Eemol, ooda hia en Bolivien kjennen see tweemol em Joa, aundre Städen bloos eemol. Wan et Jlekj haft. Jo, wan Gott daut säajent un dee jenuach Räajen haben, nich? Oba doa 12 Fruchtarnten. Jo, daut woat nich mea opphieren. Jo. Daut woat Un aules woat wie Dietsche sellen uk onbedinjt aula doahan wellen, nich? Jo. Gaunz bestemmt. Oba wan see denkjen, aul von daut Goode, wie haben nu von Golt jehieet, wie haben von Beem jehieet, wie haben von Arnten jehieet. Aules es goode Sachen. Un daut sent aules soone, waut niemols mea opphieren. Daut es mie soo schod, daut wie von dit Goode vondoag nich wieda räden kjennen. Daut wie eefach hia motten aufschluten. Weetst, wie weet jie daut? Oba woo stalen wie ons dän Himmel dan väa? De ieescht erwähnen see veleicht, daut wie hia sent meist langwielich. Oba woo stalst du dan Es dän Himmel langwielich fa die? Nä, weetst, ekj laus mol een Buak von Adrian Plass. Un doa haud uk wäa jefroacht: "Woo stalst du dän Himmel väa?" Un dan haud hee jesajcht, hee stald sikj daut soo väa, daut wan hee Football späld en equipo wia, un dee mäden sikj un randen un deeden, see wullen jewennen. Un dan, wan eena von däm equipo daut doa nenschluach, krakjt ver de 90 Minuten to Enj vom Football, dee Passion un dee Freid un dee Bejeisterunk, daut Jefeel, säd hee, daut hast em Himmel emma. Yes, doa well ekj han. Oba nu mott wie eefach to Enj moaken. Un väl wichtja aus dit Golt un aul dise Gaussen un de Beem, es daut wie woaren met Jesus toop sennen. Daut wie veleicht kjennen opp Jesus siene Schoot setten. Un daut wie woaren de baste Tiet haben em Himmel. Amen. Habt eene goode Tiet. Ciao. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekjran@gmail.com.